Бүтүн Россия үрдүнэн республикаҕа, улууска биһиги оскуолабытыгар эмиэ олимпиадалар этаптара саҕаланнылар. Ол курдук балаҕан ыйын 30 күнүгэр английскай тылыгар бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс кылаастартан 12 оҕо кытынна. Алтынньы маҥнайгы күнүгэр биология олимпиадатыгар бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс, тохсус, 11-ис кылаастартан 14 оҕо кытынна. Бүгүн астрономия ахсыс кылаастар кыттабыт уонна историяҕа сэттис, ахсыс, тохсус, 11-ис кылаастартан түөрт оҕо кыттар. Бу олимпиадаҕа кыттарга оҕо төрөппүт сөбүлэҥ сурук суруйаллар. Олимпиада бары кыттыылаахтарыгар ситиһиини максимальнай баалтан 5 бырыһыантан уонна онтон үрдүгү ылалларын, улууска кытталларын баҕарабын. Тулуур, дьулуур, билии, сатабыл үрдүк түмүктэри көрдөрдүн. Олимпиада диэн оҕону элбэххэ үөрэтэр, үрдүккэ кынаттыыр биир улахан суолталаах мероприятиебыт буолар. Олимпиадаҕа кыттаары оҕо элбэҕи ааҕар, суоттуур, эбии дьарыктанар, итинтэн кини билиитэ кэҥиир. Онон оҕолор толлубакка араас таһымнаах олимпиадаларга кыттан иһэллэрэ наада. Всероссийскай үөрэнээччилэр олимпиадалара сыл аайы ыытыллар, сыала-соруга талааннаах оҕолору бэлиэтээһин, школьнай этапка бэһис кылаастаан нуучча тылыгар уонна математикаҕа, төрдүс кылаастан ким баҕалаах кыттыан сөп. Муниципальнай этапка сэттис кылаастан, региональнай уонна заключительнай этапка тохсустан. Предметы олимпиадалар оҕоҕо олус туһалаах буолаллар. Үөрэнээччи ханнык предметка наука хайа эйгэтигэр дьоҕурдааҕын билэр, Ону таһынан Всероссийскай Олимпиада заключительнай этабыгар кыттан призер уонна кыайыылаах буоллахха, үөрэххэ киирэргэ оҕолорго балл эбиллэр. Үөрэнээччилэр кыра кылаастан кытта үөрэниэхтэрин наада дии саныыбын, школьнай этаптан саҕалаан. Килэнэн халлаан анныгар күн сирин көрөн кэлбиппит, Ааныйа дойду иэнигэр айыллан сылдьар эбиппит. Үөскээн төрөөн кэлбиччэ үөрүөххэ көтүөххэ, үрүҥ күммүт анныгар үүнүөххэ үрдүөххэ. Үөскээн төрөөн кэлбиччэ үөрүөххэ көтүөххэ, үрүҥ күммүт анныгар үүнүөххэ үрдүөххэ. Үтүө дьоннор буоламмыт, үөскүөххэ, үксүөххэ, үллэри баллар